juba mõne hetke pärast hakkab minu uus tuur, stand-up tuur Jokker mööda Eestimaa lavu teie meelt lahutama. Ma ootan teid kõiki saali ja esmakordselt mul on hea meel teatada, toimub koostöö ka koos Comedy Estoniaga. Mul on hea meel teatada, et minu etendusi hakkab avama kuulus koomik Daniel Weinsbergs. Tule siia, ma ei mäleta päris täpselt, mis ta nimi on, aga tema suurepärast huumorit saate siis nautida. Nimeta üks minu nali. See nali, vaata, kus, mis te tegite seal, kus sa olid, noh, et sa, kuidas mul seal vetsus... Pole ühtegi sellist teine. Aga jah, tulge vaadake, Ott Sepa showd. Ma ei ole näinud, raudselt on okei. Mullet, naljakas. Jah, pole varastatud isiksus. Ott Sepp ja tema kolmas stand-up etendus Jokker. Lavadel alates 4. veebruarist. Piletid saad piletilevist ja kiirematele paremad kohad.